kekelengen Tuhan, serakat Serma PJJ, pas tanggal 26 April tahun 2025. Maka sope lenga siturusi kerna bahan enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, gegeh Dibata si nampati kami, ate kami pe erlajar kerna kataNdu i bas bahan PJJ. Tek kami iajari Tuhan ka kami, guna banci jadi bahan persikapen kami, janah tek kami kataNdu e pe si ngajari kami i bas ndalani kegeluhen kami. La lit gegeh kengasupen kami, Tuhan, e maka tetap kami mindo man baNdu dingen ngerembakken diri kami ku Tuhan, sebab Kam ulu gegeh dingen ulu pengarapen kami. E maka Tuhan si ngajarisa, gelah tuhu-tuhu pe tambah-tambah pengertin pengangkan, terlebih pe kiniteken kami ku Kam. Reh kami ertoto man baNdu, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, i bas tanggal 20 seh 26 April tahun 2025, si jadi bahan renungenta i bas perpulungen jabu-jabu, Keluaren 19 ayat 1 seh ayat 8, katana bagenda, Bangsa Israel i Deleng Sinai. Berkat ka bangsa Israel i Rapidim nari, jenari bas wari si pemena, i bas bulan si peteluken kenca ia enggo nadingken Mesir, seh ia kerina i gurun pasir Sinai. I je ipajekkenna ka kemah i teruh Deleng Sinai, jenari lawes Musa ku das deleng e njumpai Dibata. Ilebuh Dibata ia i das deleng e, i bas deleng e nari, janah isuruhna Musa ngatakenca man bangsa Israel. Kesusuren Jakup bagenda, "Enggo idahndu kai si Kubahan man kalak Mesir. Idahndu ka pe kuga kam enggo Kutatang-tatang seh i jenda jumpa ras Aku. Desken rajawali maba anak-anakna i datas kabengna, genduari adi ikutkenndu Aku, janah ipatuhindu perpadanenKu e, maka kam jadi bangsangKu. Kerina doni enda Aku empuna. Tapi kam me jadi bangsa pilihenKu, sada bangsa si nggeluh man gunangKu, sada bangsa si nggeluh man gunangKu saja, janah kam me jadi imam-imamKu." Kenca e nusur Musa i das deleng nari, idilona pulung kerina peminpin-peminpin bangsa Israel. Janah ikatakenna man peminpin-peminpin e kai si enggo iperintahken Tuhan man bana. Jenari jelma si nterem ngaloi ras-ras nina, "Nggit kami ndalanken kerina si ikataken Tuhan, si enda isehken Musa man Tuhan." Maka kekelengen Tuhan, si jadi tema i bas bahan PJJ-nta, jadi imam-imam Tuhan. Kekelengen Tuhan, secara sederhana, imam e me sada jabaten i bas konteks Pustaka, janah memang dahinna e me ngurusi dahin-dahin si erkawiten ras ibadah. E makana bas bahan PJJ-ta enda ikaitken ras visi GBKP, e me jadi aron Dibata si maba pasu-pasu man doni enda. Kekelengen Tuhan, i bas Keluaren 19 ayat 1 seh 8, ituriken kerna proses perdalinen bangsa Israel mulih Mesir nari ku taneh Kanaan. E maka i bas paksa enda, seh bangsa enda i Deleng Sinai, janah erkemah ia i je. Ipajekkenna kemahna, janah i bas kesempaten enda, Musa selaku pemimpin bangsa enda makaiken kesempatenna guna ercakap dingen jumpa ras Tuhan. E maka poin pertama lebe banci sitemuken arah teks enda, imam punya nilai lebih khusus i bas perjumpanna ras Tuhan. E maka, i bas paksa enda ndai, ipeseh Tuhan hukum tah pe undang-undang, peraturan, dingen e sekaligus jadi petunjuk man bangsa Israel. Secara prinsip banci sipahami, ketika kita menerima petunjuk, janah tepat sumber petunjuk enda, e maka enggo siangka kai harus silakoken. Bahkan tentuna e memudahken kita untuk ngelakoken segala sesuatu, janah memunculken kenyamanen geluh, kenyamanan dalam bekerja. E maka, sidah arah konteks enda, Tuhan mereken petunjuk man bangsana, janah petunjuk tah hukum undang-undang enda sifatna mempermudah bangsa enda untuk hidup dan berjalan dalam terang Tuhan. E maka kekelengen Tuhan, undang-undang tah peraturan bage pe petunjuk enda ibereken Dibata alu dua konsep. Si pertama e me peraturan kerna ibadah, relasi manusia ras Dibata, e maka pola hidup keseharian, relasi manusia ka ras sesama manusia. Maka secara sederhana kal enda, 10 pedah Dibata enggo terangkum bas undang-undang si peseh Dibata erkelangken Musa enda. E me, relasi manusia ras Tuhan, janah relasi manusia ras sesama manusia. Langsung bersumber daripada Tuhan, e maka valid kal kerna data enda, la lit keraguan i je, sebab justru langsung diberikan oleh Tuhan, ipakekenna Musa jadi kelang-kelangna, e maka lit sada tuntuten i je, harus lit tanda manusia selaku anak Tuhan, lit jati diri si tepat. E maka proses perdalinen Mesir nari ku Kanaan, bas proses perdalanen e, e pembentuken karakter, pembentuken iman yang sudah dibentuk Tuhan, e maka la secara kebetulan saja proses enda, tapi enggo iaturken Dibata guna ncidahken keleng ate man bangsana. E maka bas situasi enda, tupung idalani bangsa Israel perdalinenna Mesir nari ku Kanaan, bangsa enda la terjeng menjadi pendengar, tapi hadir secara langsung dalam peristiwa tersebut, e maka betul-betul menjadi subjek, bukan hanya objek das proses perdalinenna mulih ku taneh Kanaan. E maka kekelengen Tuhan, pengalaman iman enda tuhu-tuhu berharga man bangsa enda. Tupung bentasina gurun pasir, e maka berngi wari lit tiang api si erbahanca amin gia bas gurun, melala kal mara bahaya, tapi terang kal pengidah bangsa enda, banci ia terus beraktivitas dan melanjutkan perjalanan. E maka tupung la suari, janah situasi gurun bas ciger wari enda biasana lebih kelasna, janah banci kataken bangsa si erdalan dalam konteks keadaan si berbeda-beda, mungkin lit anak-anak, masalah usia pe mungkin saja jauh kal si berbeda, tapi bahan Tuhan je tiang awan, e maka nyaman bangsa enda bas proses perdalinenna. Maka bas perdalinen bas gurun pe, masalah pangan, lau inemen, kebutuhenna, lit lalap iaturken Tuhan. E maka bas paksa enda, igambarken Tuhan diriNa bagi rajawali. E maka umatNa pasti aman, tentram i bas perlindungenNa, sebab Tuhanta alu simbol rajawali enda, e membisa, bukan sembarangan Tuhan, tapi Tuhan si sembah bangsa Israel, Tuhan si sembah kita, berkuasa, janah ngasup naluken dibata-dibata si deban, si lit i sekitar bangsa Israel. Alu bage kekelengen Tuhan, alu rinci janah real kal ituriken Tuhan, ise diriNa, janah kai harapenNa man bangsa enda, janah la hanya terjeng tuntuten saja, tapi jelas berekenNa petunjuk, undang-undang, hukum si sifatna kal memudahken bangsa enda untuk hidup sesuai dengan harapen Tuhanna. E maka kekelengen Tuhan, lit cidahken Dibata hukum sebab akibat. Adi patuh bangsa enda, ia jadi imam-imam Tuhan, berarti enggo ihususken guna Tuhan, dan dipilih langsung secara khusus oleh Tuhan ka. E maka, kalak si patuh harus punya pilihan si jelas, ngatakenca maka beda pola hidup, beda pola kinitekenna ras jelma si deban. E maka, gua gelah banci kita patuh ras Dibata, banci kita jadi imam-imam Tuhan ndai, lit relasi hubungan yang dekat dengan Tuhan, janah relasi enda la tajang relasi, tapi relasi yang luar biasa hubungan kedekatenna ras Tuhan. E maka bangsa enda lit respon si cepat. Tupung ipepulung Musa bangsa enda, langsung lit berekenna respon, nggit ia ngikutken sura-sura Tuhan. E maka kekelengen Tuhan, selaku kita kalak si erkiniteken dingen tek man Dibata, e maka status imam-imam Tuhan, bangsa pilihen Tuhan, harus ngasup kita nilah i bas silangen ate Tuhan. E maka kekelengen Tuhan, kalak si tek dingen patuh man Dibata, enggo beluh nahan bana alu prinsip pengertin ngikutken sura-sura Dibata dan menghindar nilah bas silangenna ate Dibata, ja sumber gegehta, lit hubungen khusus, relasi secara pribadi ras Dibata, alu e memperkuat hubungenta ras Dibata, janah ngasup pe kita jadi imam-imam Tuhan ndai. E maka kekelengen Tuhan, ise kin situhuna imam? Arah pemahamen enda banci sitemuken maka imam e me kerina jelma si mereken dirina guna dahin Tuhan, kerina jelma si mereken dirina guna kemulian Tuhan, janah setiap orang yang memberi diri, e me rarasen kulani Kristus, kelompok yang sudah diangkat oleh Tuhan secara khusus, janah Aron, tim sesuai dengan visi misi GBKP, visi GBKP tanpa dibatasi ruang dan waktu. E maka lanai lit je perasaan, diriku bukan terlibat, diriku bukan tergolong kepada imam, kita hanya erpengakap kepada orang-orang tertentu saja dianggap imam, tapi bas momen enda, banci sitarik kesimpulan maka, setiap orang yang sudah mengaku Yesus sebagai Tuhan, dan setiap orang yang mau memberi diri guna kemuliaan Tuhan, itu layak disebut sebagai imam. E maka kekelengen Tuhan, statusta bukan status sembarangan, sebab diberikan oleh Tuhan secara langsung, janah Tuhanta ihadirken ndai alu simbol rajawali, ngatakenca maka tuhu-tuhu luar biasa kal Tuhan enda, bas prinsipna ngasup memberikan perlindungan yang luar biasa kepada umatnya. Maka hindari perasaan si ngatakenca maka diriku bukan terlibat dalam persoalan imam, diriku bukan terlibat dalam persoalan yang sudah dikhususkan, tapi lit perasaanta maka aku pe bengket kap ku golongen imam-imam Tuhan enda, e me rarasen kulani Kristus, Aron Dibata, terkait bas visi GBKP, banci kita jadi pasu-pasu man dirinta, banci ka kita jadi pasu-pasu man sekelewetta, alu berperan masing-masing sesuai ras potensinta, alu prinsip pemahamenna maka kerina manusia kepeken punya potensi untuk mencapai proses enda. Kai harus dilakukan kita? Ciptakan relasi yang luar biasa dengan Tuhan, janah belajar kita arah kai si enggo ipeseh bangsa Israel ndai maka la lit nogan iberekenna respon cepat, la tertaren-taren, la timaina wari si pepagi, tapi dahikenna apa yang boleh dia kerjakan hari ini untuk kemuliaan Tuhan. Selamat menggumuli man banta kerinana, tetap mempertahankan kualitas imam dan menjadi imam bagi diri sendiri, bagi orang lain, rikut pe ras sekelewetta kerinana, janah kerina kita punya potensi, sebab Tuhan yang memberikan, la hanya perasaanta jelma si deban, tapi diriku lang, alu bage kekelengen Tuhan, tetap sipertahanken status si enggo ibereken Dibata. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Amin. Ertoto kita. Enda kami Tuhan, i bas keterbatasen kami, ngataken bujur kami man Dibata, si enggo milih kami, la alu syarat-syarat si la terpenuhi kami, tapi sederhana Tuhan makekenca, alu prinsip pengertin, Tupung nggit kami ngerembakken diri kami ku Tuhan, ikutken kami kataNdu, kami enda enggo kerina jadi rarasen kula ni Kristus. Bapa, malem kel ate kami, sebab status kami enda ibereken Tuhan khusus bas Kam nari, janah selaku kalak si enggo ngaloken kataNdu, nggit kami mereken diri dingen berjuang i bas proses Tuhan, janah gejapken kami diri kami enda sebagai orang pilihan. E maka erkiteken Tuhan si milih kami, nggit kami ersada ras Tuhan, ngerembakken diri ras Kam, janah ijaga kami relasi kami ras Kam alu luar biasa. SempurnakenNdu pe kata enda, gelah tuhu-tuhu radu ras jadi dalan kami erlajar guna kemulian Tuhan. Janah tuhu-tuhu pe banci kami jadi kelang-kelang, banci kami jadi pelaku sehna Kata Dibata man jelma si deban, janah kata e pe nggeluh bas diri kami. Enda kami Bapa reh kami ertoto man baNdu, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Selamat ngelai, selamat ersikap man banta kerinana, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Amin.